بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خواه براید هجا و دلال تماشوان و گهدار رادیا اورکش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دم باش. پیروز به li hemî Musulmanê tevahiya cîhanê em pîroz dikin vê rojiya Ramadanê û bi taybet kesê dimeyî li Sûriyê û li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Xwedê Teala demê we pîroz bike û hêzê bide we û karê di we Xwedê Teala qebûl bike. Em ê bi hev re bin eger Xwedê Teala got erê di vê meha pîroz de berî Mexribê di bernameca Hêviyên Pîroz temaşevan û guhdarê hêja û delal. Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana pîroz de dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. تماشەڤانێت هێژا و دەلال خودی تعالی عز وجل ئەم ئافراندنێ ji bo ku em wî nas bikin û paşî ji bo ku em îbadetê jê re bikin. Ev xwedanê ku em wî nas dikin xwedanekî hinkûfê ku koletiyê em jêr bikin hinkûfê îbadetê em jêr bikin. Wek ku Rabia Edewiye gotiye إلهي إني وجدتك إلها تستحق العبادة فعبدتك. وەکی گوهون زانن عیباداتê di Müslümantiyê de ew bingehê gogê Müslümantî li ser ava bûye wek got Pêxember aleyhi salatu vesselam ji mer beyan kiriye ew in ki شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله و کرمانج بکرتید بیجن صوم و صلاة حج و زكاة. عبادات هن ببدن بلاشن و عبادات هن بداندني. ايجو گریدایی ببدن او وکی روجی و الميش و اي گریدایی بداندني بالعطاء وكي زكاتي و عبادتا حجي هم بدنجي وهم داندنا پرایش. روجي د زمان عربي ده او دوربونا ج ایشکی چه گوتم به چه آخافتم به و چه کار به و دووربوون ئەو ڕاوەستاندنە هەر تشتی زمانی عەرەبی دژێر بێ سەوم حتا دبێژێ صامت الشمس يعني دەماگۆگنیرۆ گێ ڕۆگ. Disekin di zewalê de û di axaftinê de wek di Qur'ana pîroz de Meryem radiyallahu anha dibêje Innî nezertu lirrahmani sawmen felen ukellime lyewme insiyya û di mirova de ji mirova re dûrbûna ji xwarinê û vexwarinê û ji livînê, ji şehweta însan. Rojiya di misilmantiyê de ew e ji berbanga spî a rastî, el-fecr el-sadiq, û heta goro dire ava mirov dûrî xwardinê û vexwarinê û şehwetê dire. Wek ku ki Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana pîroz de beyan kiriye, gotî Uhille lekum leylete's-siyâbi r-refethu ilâ nisâikum hunne libâsun lekum ve entum libâsun lehun Alimallahu ennekum kuntum textânûne enfusekum fetâbe aleykum ve afâ ankum fel'âne bâşiruhun webtegû mâ keteballahu lekum ve kulû veşrebû Hetta yetebeyyene lekumul haytul ebyedu minel haytil esvedi minel fecr thumme etimmus siyame ilel leyl thumme etimmus siyame ilel leyl heta ji ber banga sibê û heta goro dire ava. Û Pêxember jî aleyhî selatu weselam di axaftinê xwe de, di hedîsê xwe de dayî xuyanîkirin, gotiye di hedîsa qudsî de gotiye kullu amel ibnî Ademe leh, taban Xwedê Teala dibêje di hedîsa qudsî de kullu amel ibnî Ademe leh illa sawm fe innehu lî ve ena eczî bihî yedau ta'amehu ve şerabehu ve şehwetehu min eclî. Û rojî di li cem her milletî, li her olan, li her şerîeta, hinek dibêjin şerîet, dibêjin olan yanî wilo jî tê gotin, bi vî hawî jî tê gotin. Bi her miletek bi rengekî rojî digire. A Musulmantî wek xuyaniyê xwarin û vexwarin û şehwetine ji ber banga sibê heta gogê ro direava. Ev rojiya han di berî musulmantiyê de jî rojî bi mefhûmê xwe berî musulmantiyê jî dihat nasîn li cem ereba di cahiliyê de ji ber gogê Yahûdî li Medînê bûn û tiştê ku mabû ji ji Seyyidna Îbrahîm el Xelîl, dînê Seyyidna Îbrahîm el Xelîl Henîfî Semha ge berî di cahiliyê de di Aşûrayê de rojî digirtin. Li cem wan ev dihat nasîn, xuyanî dikirin. Aşûra tê di rojî digirtin, dema ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji wan re qala rojê kiriye, matmayî nemane, ji ber ku li cem wan ev rojî rojî hebû li cem wan bi ne bi vî rengê ku em rojî digirin, lê belê Aşûrayê di rojî digirtin. Ruknê rojiyê, bingehê rojiyê çi ye? Ew e wek me qal kir ino însan dûrî xwarinê û vexwarinê û tiştê ku meret pê diftire dûr here û şehweta xwe. Û dema wê dema wê merûf e min el fecr el sadiq ji ber ku fecr du fecr in, fecrek jêr dibê el fecr el kadib û a din el fecr el sadiq ew e û heta ro dirava ku ev rojiya wê. Di dema pêxember de aleyhî selat weselam du azan didan îro li cem me em dibêjin imsak. Imsak însan tesbîhe nadike bel cem di dema pêxember de aleyhî selam du azan didan. Yek jê Bîlal di Fecr el Kadib de azan dida û di Fecr el Sadiq de Abdullah bin Ummî Mektûm mirovekî ku kor bû jî ew. fecra sadiq wî azan dida. Fe em bi hêvî ne Xwedê Teala Ezze we Cel li rojiya me, li mêja me, Qur'ana me ji me teva qebûl bike. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sellem.